chini advisory committee ni okrarok tongo, bongno bo hambai. Aboni loge loge phai sokpaijak chini YTF ni vice president, bono bo khabai khubai hambai maya phalo chini takhuk Binanda Tripura. Hwnkhe aboni loge loge chini ro chini Tipra Motha ni wngwi Maharaja ni sipai wngwi chini para amchaini joto phai manjak phainai ani slai okrarokno bo khulumo, ani sakchalairokno bo jotono yakromo. Ang thaisa thainwi kok sanani chaitongnai. Obo hinkhe aise, nok jotono sio je ang kuno charai phangsini ba je upojukto wngkhaina ang kuno rajnitik gejuariya, ang kuno rajnitik aswk bosor bosor thwngwi phaiwi ero bason bo bachaya. Ani main uansukmani khe aise, tabukni season o chini hano ba chini jagano chini manthai sukthaino chwng jodi safety langnai hwnkhe chwng thansa wngna dorkar. Naidi, chwng je jago chini Tiprasarok kosto manmani ba chini Tiprasarok chanai, chini Tiprasarokni problem obono sanani ba salainani jaga hinkhe ang jeswk phari chaitogo obose. Hinkhe oboni baino naidi, jekunu hano larwknani, jekunu jati kok baksa khe tongnani, jekunu nijeni manthai sukthaino nijeno safety khe larwkna hinkhe thansano dorkar. Hinkhe oboni baino sobse nangmani hinwi Maharaja chwngno thansa wngdi hinwi sago. Hinkhe tabukni je Maharajani uansukmani kaisa rajnitikni kokno sana thangkhai, ang kunu CPM no chaya, Congress no chaya, BJP no chaya hinwi samani kok ya. Chini tabukni je kunu rajnitikni to kaisa ideology tongo, je kunu rajnitikni ideology no bo kharap hinya. Je kunu rajnitik joto jan jan ideology bai rajniti khaio, bwswkang agaio, keu ba kendro sason khai tongo, keu ba rajyo sason khai tongo. Kintu Maharajani uansukmani chwngno alada rajyo yakhai chwng aro banchinani kunu sombhob ya hinwi samani jago. Chwng jodi oro besi rajnitik thwnglai tongkha hwnkhe to, kuno dino chwng o jaga soina sombhob ya. Chwng Tipra Motha hini tani khainani hini uansukha. Chwng je main wngkha ideology no se uansukna dorkar. Mane chwng tani Tipra Motha khaina nangkha ba? Chwng alada rajyo yakhai chwng aro kunu mote upai wngnani sombhob ya. Aro jodi upai wngnani sombhob tamo tong? Ar jodi sombhob upai wngnani tongo hini jodi keu jodi ta khainang kaba. Aboni baino alada rajyo chwng jodi tongmaya hwnkhe Tipra rajyo chini borok thangna bagwi aro kunu sombhob ya. Aboni baino chini thansa prochur dorkar. Chini mono ani mote hwnkhe chini ani jora tei rajniti hinwi ba ang babiya. Ta hinkhe chini movement, chini mo andolon khaiwi, chini hano chwng safety larwnani, chini jagano chwng safety larwnani. Keu phaiwi chwngno ha ba chwngni subidano chwngno bagwi rw phaigala. Chwng se chaitogwi chwng ma tonnai. Aboni baino rajnitik khainani hwnkhe alai dalai rajnitik tongo je tabuk Bharat borsho bo CPM, Congress, BJP, kisuta Trinamool hinwi tongo. Abo tei rajniti khainani hwnkhe oino dino khai mano, tabukni season hwnkhe ang asa khaio je thansa. Thansa khaino Maharaja jebabe logi rwdi hwnkha, chwng joto logi rwgwi chwng bwskango ta jora thaiman. Chini Greater Tripura, chini Charaphang, chini Charaphang, chini Sura, BCU, onek budoi phaijak. Nwng pha bini ta jora khai mankha ba. Kunu to poriborton pho nukjakya bwle. Rajniti khai ekmatro keu ba chairman wngo, keu ba member wngo. Keu jodi atirikto phalna thang khe borok salo kesa ma dam wngo. Aro matai tei rok phang khe mistri khe ringjago. Ha? Aswkno.